Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zate, na Chin Hill Post ihsin nan kutnem ka lo kai thar sal a si. Tuiṭum thuthang kan hlawm awk dingmi cu Russia in a hmaisa bik hrang Ukraine khuapi pawl cu drone tam zet hmangin voikhat puah ah a puah duhdo. A pahnihnak, Donald Trump in Iran hnen ihsin mei eng thazaang cak zet laksawng ropi a ngah thu a rel. A pathumnak, Ukraine doawknak ihsin Russia ralkap pawl ih khuakhannak cu Myanmar ram sung doawknak ah thlen a si vekin doawknak khal a sosang vivo ti pawl an si ding. Kan thuthang a thawk ihsin a cem tiang in rak ngaisak dingah zaangfah kan lo dil. Kan thu ah kan lut ding. Russia in a hmaisa bik hrang Ukraine khuapi pawl cu drone zatel hmangin voikhat puah ah a puah durdo ti a si. Ukraine vanzam ralkap pawl cun March ni 24 ah Russia in Ukraine ram pumpi ih khuapi pawl ah drone bom 948 lai a thlak ih cumi cu raldonak a thawk ihsin nikhat sung rori ah drone bom a hman nasat bik ṭum a si, tiah an ti. Cuhleiah a thaizing zing sung vial lawng hmanah drone bom 556 rori cu voikhat kah ih a kah bet thu le a hlan ih thleng dah zenzen lo sun khua eng ih doawknak tiang a um dan ah doawknak cu luarlam a pan sinsin ti a langter. Hi ṭum drone hmang ih a donak ah hin a mal bik minung pathum in nunnak an liam thu le mi tampi hriam an tuar ih inn tampi a siatbal ti a si. A hleice in Lviv khuapi ih Bernardine Monastery le Ivano-Frankivsk ramkulh ih nauneihnak zato cu drone bom in a siatsuah ti a si. Ukraine President Zelensky khal in tuiṭum Russia in in run donak ah hin fiang zet ih a langtermi cu Russia hin doawknak colhter a duh lo ti a tilang a si, tiah a ti. A khatlam ah Ukraine Air Force cun drone le rocket tam sawn cu an rak kahthlak thei thu an rel. Asinain an ram cu siatsuah a si ringring thu an phuang ve. Donald Trump in Iran hnen ihsin mei eng thazaang cak zet laksawng ropi a ngah thu a phuang. A liamcia March ni 24 ah khan US President Donald Trump cun Iran in mei eng thazaang hnaṭuannak lamah a lungkimpi tuk thu a rel. Hi laksawng an donmi hi kap hnih kah colh ding thu an relkhawmnak ihsi ngahmi a si vekin hi lairelkhawmnak hin hmasawnnak a neih thu a rel nain cipciar cun a rel fiang hrih lo. Trump cun Iran ih laksawng pekmi cu nuclear thuhla thawn a pehpar aw lo, asinain datsi le a dang thazaang lam thawn lawng a pehpar aw a si, tiah a ti. Tui an doawknak ah hin US in nehnak kan co, tiah a ti. Ziangahtile kan tumtahmi pawl cu zamrang zetin kan ṭhehsuak thei a si, tiah Trump cun a rel bet. Khatlam ah US acozah cun Iran thawn an doawknak cu cawl dingah an biak awk rero thu an rel. Asinain Iran cun himi thuhla cu an nemhnget hrih lo, tiah theih a si. Ukraine doawknak ihsi Russia ralkap pawl ih khuakhannak cu Myanmar ram sung doawknak ah thlen a si vekin doawknak khal a sosang vivo. Ralkap zirnak le hliakhlainak cun Russia vanzam cahnak, drone cetthiamnak le doawknak hmun ih khuakhannak pawl cu Myanmar ram ih ralhrang pawl hnaṭuannak ah a thupi zetmi an si ti a langter. Singapore ih ISEAS Yusof Ishak Institute ih singzoitu Lance Storey cun Moscow cu Myanmar ralhrang pawlkom pawl humhimtu ṭuanpi ṭha bik pakhat ah a cang zo, tiah a ti. Cun Russia ram ih tuahsuahmi doawknak vanzam, helicopter le a ṭhangso zetmi drone cet pawl cun raldonak hmun ah Myanmar ralhrang pawl a cakter ih mipi pawl ih hmuitinmi pawl khal an siatsuah thluh ti khal theih a si. Cuhleiah ralhrang pawl in Med Assault ti ih kawhmi an hman thu le cumi cun ralhrang pawl cu a burbur in ral hmaiah an kuat ih an doter tiah theih a si. Cule ralhrang in dan an tuahmi ruangah ralkap thar khal an karh deuhdeuh ih tui an ruahmannak pawl ah ralhrang ralhmai tuang mipum a ṭhangsotertu an si tiah thuhla hliakhlaitu pawl cun an rel thu khal theih a si. Cule khatlam ah Russia in a ralthuam ṭulmi hrangah Myanmar ralhrang hnen in bomnak a dil ve tiin Kyrylo Budanov cun a rel ti a si. Myanmar rampi a buai thok ihsin ralhrang pawl in tlunzuang vanzam hmang ih kahdonak an karhter sinsin ih kum 2026 tiangah minung thawng tel an nunnak a liam zo. Culeiah Russia in Albatros M5, Orlan 10E le VT40 ti vek ralthuam ṭha zetzet a pek ruangah ralhrang pawl cu drone hmang ih do awknak ah an thazaang a cak deuhdeuh sal tiin an rel thu khal theih a si. Tuiṭum thuthang kan hlawm awk thei sun cu hiti hi si leh phot sehla, duhsaknak te thawn in rak thlirsak in rak ngaisaktu mipi nan zate parah tampi ka lungawi. Pathian in rem in tihsak vivo a si le thuthang thar thawn kan tong aw leh sal ding.